Temaşekerdoxê ma yê erjayê, ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima rê, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz, ez bi programê Vîr û Vînayîş verê şima de yê. Emşo zî ma ziwanê xo de, ziwanê xo kirdkî zazakî de programêko weş viraze, ez bawer kena. Emşo mêmanê ma yê ko erjayê esto. Ez aye ra ver wazena roşanê şarê ma yê Kurdistanî û şarê heme mislimananê dinya bimbarek bikerî. Ez wazena, ez namê Çarpel Medya ser wazena wa no roşan bibo wesîleyê azadîya şarê ma û azadîya heme şaranê bindestan. Sek şima zî zanê, hewteyo verîn ma programêk plan kerdibi, ma waştibi birêz kek Mehmûd Nişte, nuştox Mehmûd Nişteyî, endamê grûbê Vate û hetêk ra zî ma ey de programêk viraze û çi heyf ki semedê problemanê teknîkî ma nêeşkê o programê xo biyare ca û ma o programê xo taloqê ewroyî kerde û emşo zî ma xêr ser bi bê problemêko teknîkî ma wazenê programêko weş biyarê ekranê şima ser. Her çî ra ver ez kek Mehmûd Nişte ek ho, keko merheba, şanê to weş bo. Şanê şima zî weş bo. Hewteyê werîn ma yo qeza kerd, ma nişkê program viraze. En hefte bi qismete. Sek ti zî zonî hîn semedê en rîyê vîrusê korona, en bela, en felaket ra hîn programî kîye ra, ser înternet ra yenê viraştişî. No zî hetêk ra bi wesîle awantajêko pîl o. Hem semedê ziwanê ma hem zî ma xwu bieşkê îfade bikerê. Xwura welat de hetê çapemenî ra, hetê televîzyonan ra ti zanê rewş zehf baş zî nîya. Yo tedayîya dewlet zî esta. Û aye re no zî yo firsend o, û semedê ku yo firsend o, tu zonî en rojon de hukmat yo qanûn zî vete, belkî keno ke vernîya nê çîyan zî bigêro. Û tabî ma her çendêk zî bigêro, ma cayêk ra ma wazenî vengê xo berz bike, ma pê ziwanê xo ma sohbetan bike û ma zanayîş bide şarê xo. Temaşekerdoxê ma yê erjayî, kek Mehmûd Nişte, nuştox Mehmûd Nişte, endamê Gruba Xebate ya Vateyî yo û hetêk ra zî temsîlkarê Gruba Vateyî yê Diyarbekirî yo û heto bîn ra zî zehf xebatê ey yê erjayî estî, bi taybetî bi namê Çaketê Sipî kitabê ey yo hîkaye esto û hetê bîn ra çend kitabê ey ê estanikan estî û heto bîn ra zî risipîyêkê ma yo, zanayeyêkê ma yo, ma wazenî nê zanayîşanê ey ra îstîfade bikerê. Û no program nê, programano bînon de zî ma wazenî tim û tim ey de qisey bikerê. Ez zehf derg nêkerî, ma emşo estanikan, kirdkî zazakî de cayê estanikan ser o ma qisey kenî. Û estanik, şima zî zanê, edebîyatê fekî de cayê estanikan zaf muhîm o. Ma wazenê kek Mehmûd Nişteyî de dest pê bikerê. Keko sere de ti wazenê êna yo mesaj bidî, ma dest pê babeta xo bikerê. Verê ez medyaya Çarpelî rê serkewtiş wazena. Embazê ke dest bi na xebate kerdê û kede dayê na medyaya Çarpelî, ez înan pîroz kena. Û ez hêvî kena medyaya Çarpelî bibo bingehê yew televîzyonî. Şima rê zî serkewtiş wazena, keda to zî zaf a û ez şima taqîb kena. Û ez bi minasebetê Roşanê Qurbanî rê, bo minasebet heme şarê xo rê selaman şirawena û roşanê îne pîroz kena. No proses de zî şima zanê yew nêweşî esta. Ez hêvî kena şarê xo rê, şarê ma seba ke erkê îne çinî yo, xo nêeşkenî îdare bikê. Azad nîyê. Ena nêweşî zî îne rê dezavantaj o. Seba ke îdarekarê înan, înan ra nîyo. Eno jî dejêko pîl o. Ez vînena Diyarbekir de roj bi roj na nêweşî zêdîyena. Şarê ma hetê zanayîşî de tabî êk serdest ê, bi zanayîş înan cahîl verdenê. La çi heyf şarê ma zî zafane berpirsiyarîya xo nêzanê, tedbîrê xo nêgênê. Tabî na nêweşî rê zî tedbîr lazim o. Şarê ma gere heşar bo. Nika programê ma yê emşoyî zî seba sanikî, sanikî zafane seba tutan ê. Qedir û qîmetê tutanê mîletê yew sey yew pird a. Çimkî welatê ma, erjê ma, ziwanê ma, kulturê ma, dinya ma, netewî, o ke bipawo, o ke aver bero, tutê, yanî domanê, gedeyê, ena nêweşî zî înşallah înan ra dûrî bena. Êdî mi rica min, yanî planê ma rê ayo. Miqatê tutanê xo bibê, miqatê xo zî gere bibê. Û çîyo ke ez nika vacî, endê ko, eger persê to babete ser. Ma çira ez wazena ma dest pê bikerê, ma edebîyatê fekî ra dest pê bikerê. Sek ti zî daha weş zanî, sanikî bi fekî, yanî tarîx ra heta ewro fek ra fek ameyî neqlê roja ma ya ewroyî bîyî. Ez wazena muhîmîya edebîyatê fekî ser ma bineyke vine, ma dim ra dest pê çike bivêre sanikan ser. Nika edebîyatê fekî xura name ho ser o yanî. Merdim bifikirîyo, merdim xwu zî vejeno. Edebîyatê fekî, edebîyato ke bi vatiş, bi fek yeno vatiş, edebîyatê fekî o yo. Belê. Vera enî de edebîyatê nuştekî est. Yanî ya edebîyatê fekî ti tarîf bikerê, demek ki edebîyatê fekî nê, o nuştişî est. Verê derheqê edebîyatî de, seba ke ma vonê edebîyatê fekî, edebîyatê nuştekî, la lazim o merdim gere edebîyat bizano. Ez bi kilmî edebîyat vatişo weş o. Vatişêko estetîk. Vatişêko bi ziwano sade, ziwanêko estetîk, ziwanêko heskerdiş, ziwanê şarî, ziwanê şarî bêro vatiş, edebîyat o yo. Yanî edebîyat xemla, yanî yew ziwan, yew vatiş, ti bi xeml vanî, ti bi keyf vanî. O ke ho qarşî to de goşdarî to geno, yanî o ke mesaj to ra geyno, o hîna zewq goşdarî keno. Bi kilmî edebîyat weşikî ya, yanî kokê edebîyatî, etîmolojî edebîyatî ser ma nêvinderê ama yanî edebîyat o yo. Wexta ma vanê edebîyatê fekî, çîyo ke bi fek yeno vatiş, bi fekêko, bi uslûbêko weşik, bi zimanêko rind, bi zimanêko sade, bi zimanê şarî bêro vatiş, o edebîyatê fekî yo. Nika edebîyatê fekî tabî unsurê îne estê. Çi yo edebîyatê fekî? Sanikî, şima ge vanê estanik, tayê cayî vanê fistonek, tayê cayî vanê mesele, tayê cayî vanê meqletîk. Mesela ma hete vanê meqletîk, la meqletîk binêke kilm. Na, yanî unsurê edebîyatê fekî, unsurê edebîyatê bînî zî, ê nuştekî zî wina yo. Tede ma vajê fabelî estê. Yanî o fabel tewrêka sanikan. Çi yo? Heywanan, yanî danê xeberdayîşî, vatişê heywanan anê ziwan, o fabel, o zî beşêka sanikî. La edebîyatê fekî, sanikê, hîkayeyî, îdyomî, vatê verînanî, lorî, heta zewtê, heta duayê, yanî enî heme bi estetîk wexto ke bi fek bêrê vatiş, beno edebîyatê fekî. Nika edebîyatê fekî hîna zaf ma de, ê ma hînî zengîn o, ê kurdan zengîn o, kurdan ra zî ê kirdan zengîn o. Yanî ê ma, ma vanê, Kirmanc, Kird, Dimilî, Zaza. Ma yeno vanê ma de estanikî ya zî edebîyatê fekî zengîn o. Çira zengîn o? Çunkî ma zaf erey dest bi nuştişî kerdo. Coka edebîyatê ma neqil bîyo. Pîlanê ma ra, ma vajê kalkanê ma ra, bawkalkanê ma ra hetanî eyro neqil bîyo. Tabî edebîyatê fekî, Ez mi îna fam kerd. Ti vano, yanî no hetêk ra ma rê bîyo awantajêk, hetê edebîyatê fekî ra. Hetê edebîyatê fekî rê awantaj o. La teknîk aver şîyo, nuştiş aver şîyo, medenîyet aver şîyo. Ma erê dest bi nuştişî kerd, o zî zaf dezawantaj o. Yanî edebîyatê fekî zengîn o, ama tey ro arê nêdê, tey ro nênusê, o beno dezawantaj, vindî beno. Nika ziwanê ma de zaf bedelîyayîş virazîya. Şarê ma, welatê ma ho bindest, bindest o. Şarê ma bindest o. Asîmîlasyonêka zaf dijwar êro ma ser ra vîyareno. Uca de ku ma dest bi nuştişî nêkerdo, edebîyatê ma şîyo. Tenya edebîyat nêşîyo kî, tarîxê ma şîyo. Û zobîn her çî, aîdê ma, kulturê ma, her çî ma asîmîle bîyo. Eno dezawantaj o. Yanî edebîyatê fekî şarê ma, hîna zaf kî ez vajî kirdê ma, seba ke erê dest bi nuştişî kerdê, edebîyatê îne fekî derbasê kitaban nêbî. Seba ke derbas nêbîyo, roj bi roj o zî vindî beno. Mîyonî dest û lingan ra şino. Pîlê ma, pîlê ma roj bi roj mesela, ê ke zanê, ê ke enê însan ra ma vaj serdest ê, ay zî orte ra şinê. Ke orte ra şêro, edebîyatê ma yê fekî zî îne dikîyo. Nika êro zaf vateyê ma yê verînan vindî bî. Zaf sanikê ma vindî bî. Zaf lorîyê ma vindî bî. Ti eka êro persena dîrekt, yanî zaf zor danê arê enî kişa. Çira? Seba ke ma erey dest bi nuştişî kerdo coka. Ay. Na edebîyatê fekî de tabî, ma behsa asîmîlasyonî kerd, yanî ma va edebîyatê fekî çira dest bi nuştişî nêkerdo ya zî erê dest pêkerdo. Uca de tabî asîmîlasyon zaf muhîm o. Hetêk ra zî şarê ma sere de mi va seba ke nêeşkenî azad nîyo, xo îdare nêkeno, enî çîyan ra tedbîr nêgêno. Yanî eyro eger ke ê ma zî, ma vajê yew dewletêka ma bibîyo, wezaretê ma yê perwerde bibênê, enî çîyo ke kes kuna ver, mesela sanikê ma ko biarê bîyêne, vatê ma yê verînan, eko sero biamêne vindertiş. La çi heyf ke o zî îmkan çin o, seba ke ma bindest ê, sanikê ma, edebîyatê ma yê fekî derbasê kitaban nêbîyo. La enî serê peyînan de ma vajê, ez bi xwu çîyo ke ez eşkena. Ez yena aye ser. Nê serrûn peyînan de rastî, yanî qasê 10-15 serrî yo ke, yanî hetê bi taybetî hetê xortan rê, ciwanan rê, kêneyan rê ra, yanî xebatêka weş, yanî eleqeyêka weş virazîyabî. Tabî ena eleqa binê kewtî, yanî en serrêko di serrî binê kewtî. La yo hereketêko weş virazîya, yanî ma aya zî dî çend hevalê ma mintiqa mintiqa gêrê, estanikî arê dayê, ma va ê qeyd kerdî, kitab kerdî. Nê estanikan ser o unîversîteyan de tez ameyî dayîşi. Ma bêrê o het, a sewîya ser o zî ma qisê bike. Yanî sewîyeya arêdayîşê estanikan û qeydkerdişê înan. Ez wazena çi bimusî? Yanî estanikî, meseleyî giranî bajar, şaristanan ra ver dewan de vajîyayêne. Ewilî ez wazena ena bimusî. Çi lazimtî ra estanikî vecîyayî orte? Yanî tenya edebîyatê ma de, yanî dinya her at de, yanî en edebîyatê fekî de estanikî, meseleyî seba çi vecîyê orte, yan zî seba telafîkerdişê çi bî? Yanî şarî wazenî pê nê estanikan se bikerî, yanî hetê kulturî ra? Belê. Nika sanikî zafane Belkî wexto ma behsa sanikan bikerê, gede yenê vîrî çewî. Eslê xo de sanikî pîlî zî tera îstîfade kenê, seba pîlan zî teşkenê vajê. La sanikî roja ke ma vajê edebîyatê fekî ma sere ra to persa, roja ke însanî xuliqîyê, o roj ra nato edebîyatê fekî dest pê kerd. Edebîyatê fekî zî, tabî min unsurê înan va, destanî estê, hîkayeyî estê, vatê verînan estê, lorî estê. Înan ra estanikî bi wasitaya enî sanikan, tabî sanik hîna zaf xeyalî çî. Wayîrê sanikan o ke vato sere de, wayîrê înî kifş nîyo. Sanikan de ma vajê mekanê îne belî nîyo. Sanikan de vatişê tarîxê îne belî nîyo. Ama fonksiyonê îne ya jî ma vajê xususîyetê, taybetmendîyê sanikan de şîret esto, ders esto, perwerdeyî esta. Însanê ma, yanî însanan rê verî ra hetanî nika hîna zaf zî ma vajê verê nuştişî ya zî tîya ra ma vajê 1000 serr verê cû. Gorê cuya însanan bi sanikan însanan terbîye kerdê. Bi sanikan nimûne motê. Sarê îne de çîyê xeyalî viraştê. Ê sanikî bi wasitaya ê sanikan rayîrê ke raşt bî. Yanî bi wasitaya sanikan, ma vajê xeyalî çî neqlê rastekînî kerdê, mecbur mendê kerdê û wîna, yanî sanikê eslê xo de yew rayîr motiş o, yew nesîhet o, yew şîret o, yew zî ma vajî unsurêka perwerdeyî yo. Sanikî, tabî ez nika binêke fonksiyonî îne ser vindena, her çî ra ver seba yew mîletî ziwanê îne muhîm o. Bi wasitaya sanikan ziwanê îne, xususîyetê ziwanê îne neqil ben. Çunkî sanikan de ziwanêko bîn çin o. Sanikî ê kamcî mîletê bî, bi ziwanê ê mîletê, ziwanê îno sade, safî, bi o ziwan yeno vatiş. No zî hîna zaf çira ma vonê sanikan ser ma vindenê, ma pesnê sanikan danê, ma wazenê şarê ma qijanê xo rê sanikan vaco. Sanikî eynî wext de perwerdeyê ziwanî zî kenê, perwerdeyê kulturî kenê. Sanikan de cuya însananê ma ho nimite. Bi wasitaya sanikî cuya însanan, kulturê însanan, kulturê yew mîletî, kulturê neteweyî mîyanê sanikan de mewcud o. Yanî eger ku ma sanikan bi rastekîn bigêrê û ma tehlîl bikerê, ma şert û şurtê înî biyarê ca, sanikî ma rê benê zê yew ders. Ma îna ders, ma ders gênê sanikan de. Belê. Sanikan persê çima de nêzana, tenêk ez bi nizdî bîya, mecbur, senî vecîyê wexto ke vacê, îhtîyacîya însanan bi şîret esto, bi vatiş esto, bi wext vîyartiş esto. O zî muhîm o. Nika mesela ma het de, dewan de, bifikirîyêne tîya ra ma vajê 70, 80 serr verî cû, elektrîk çin ya, rayîr çin yo, zimistanê hetê ma xedar o, wext şewê ma derg ê. Pekî şewîya ku senî bibîya? Bi nê vatişan, bi sanikan vîyarenê, bi hîkayeyan vîyarenê, bi destanan vîyarenê. Şarê ma nişto ro bi no çeşît xwu rê wext vîyarno. Yanî sanikî hetêk ra zî seba wext vîyartişî yew unsur o. Ê dîyin, sere de va, mesela, gedê xo ti kenê hewn. To rê lorî lazim a. Gedê ma yê, ma vajê hema emrê îne yew serre o, nizdî yew serre o. Dadê îne îne rê lorî vatê. Badê bî hîrê çar serrî, badê pey sanik, fabilî vatê, yanî heywanan de xeberdayîşî. Bi îne rê hem wext vîyerno, hem mantiqê îne de o çîyo heyalî amo pêser û o mesela kay kerdê, ma vajê qehremanê hîkaye, ma estanikan, sanikan xwu rê nimûne giroto, goreyê ê qehremanan hereket kerdê. Tabî sanikî de şîret esto ma va. Sanikan de başî, nebaşî esta, xirabî esta, başî esta. Sanikan de zulum esto, edalet esto. Yanî vera başî, vera zulumî esto. Vanê yanî her çî, ma eşkenê her çî mîyanê sanikan de bivînê. Ma eşkenê bivînê sanikan de. Mesela de va aslında siyaset zî hetêk ra esto. Mesela axa estî, axa îqtîdar temsîl keno, axa. Nê? Belê, nika siyaset, tabî siyaset de ma vajê îdarekerdoxê însanê, mesela ke îdare kenê estê, ma vajê qiralî estê sanikan de. Qiral se keno? Îdare keno. Rey rey qiralê, hema hema heme qiralî rolê, yanî qehremanê ewk ê, nebaş ê, zulm kenê, heqsizî kenê. Ma vacê dinya de sanika 1001 Şewe ke mîyanê ereban de virazîyawa, a sanika verên, qiralê Parsan bîyo. O qiral se kerdo, cinîya ey bey îxanet kerdo. O qiral seba heyfê xo, seba heyfa heme cinîyan dir gêno. Her şew bi yew cinî de kuno ra, ver destê sewê zî a cinî kişeno. Nika eno qiral nêw çiko wîna beno? Bunî qiral zulm keno. Eno rolêko, ma vajê rola yî rolêka nebaş a. Zulmkar o, bêedalet o, heqsiz o. Dima ena sanike keynê yew wezîrê ey, nameyê ey Şehrazad a, a kêna dor yena a kêna. Êdî kênê nêmaneno. Çunkî her şew, her ser û çiwê, her roj yew kêna kişeno. Mecburî o wezîr ci rê kênan vîneno. Kêna nêmendê, kênê xo êdî beno dano ci. O a kêna aqillî bîya. Şew ra dest pê keno, dest pê kena, yew sanike vana, her gu roj yena peynîya ver destê sewê ku qiral aye bikişo, sanika xo nîmcet verdena. Vana şewêna ma sanike dewam ke. Bi no şekil 1001 şew vîyarena, hetanî de keyneke hîrê hey gedê ci rê virazenê, domen hîrê lajê ci virazenê û aye, o qiral bi wasitaya na hîkaye fek kiştişê cinîyan verado. Nika tîya de na sanike de qiral zulmkar o. Qiral qehremanêko nebaş o. Belê. Vera aye, kênê aye wezîrî se kena, başî aye bi aqil, bi mantiq, to ra vacî, hereket kena û qiralî ana rayîr ser. Welhasil o zulmê bêedaletîya qiralî bi ena sanikan a kêneke dana we. Nika nî sanikî de şima vînenê, yanî ena nimûne da, badî pey tabî ena enî sanikî, sanikê 1001 Şewê, çew eşkeno ser o menaqeşa bikê. Pê analîzê, ku analîz kenê, enî sanikan ra. Binêk ma ser, binêk, yanî edebîyatê ma yo fekî û sanikanê ma ser, mi zî, yanî mi xwu zî zaf qijtîya xwu de zî mi goşdarî kerdî, dim ra mi meraq kerd, mi xeylî mi wendî zî, ser o analîzî zî kerdî. Tabî qasê şima nî, yanî ê ma meraq ra ma binêk nê çî kerdî. Mesela to behsê qehremantî kerde, çi ame mi vîrî? Babîyê mi mesela yeno mi vîrî, ma qij bî, ma şîyêne dewe, yanî sek to zî va, yanî Diyarbekir de hanî qismêk televîzyon esto, kuçe esto falan, la dew binêna xewlet, cayêko xewlet o. Yanî însanî zî bê xeyal, bê qehremanan, ma va bê destanan nêbenî. Yanî seke to zî va roja ewilî ra nat nê çîyî estî û însanî îhtîyac vînenî nê çîyan rê. Mesela yeno mi vîr babê mi çi kerdêne, yanî behsê sanikan kerdêne. Mesela uca de zehf weş nêno mi vîr, behsê keçelekêk kerdêne. Yanî mêrikêk esto, ma va veyşan maneno, şino ko de gêreno, ma va uca de milet ra nan wazeno, tay însanî nan danê ci, tay însanî heqeret kenî. O zî şino cayêk de xwu mojneno, beno qehremanêko pîl. Mesela a mi vîr ra nêşîya, yanî qijtîya mi ra nat ha mi vîr de, yanî ha hefizaya mi vîr de. Tabî ma jenerasyonê ma binêrêk ma resê ci, ma rê sanikî ameyî vatiş la êro çi heyf ke qijanê êro ra, tutî êro ma va, yanî hem ziwan nêzonî, hem zî sanikî nêzonî. Û ez wazena di xususî dîqatê mi ontî, kek Mehmûd. Sanikan de heywanî, meseleyê heywanan û serayî, yanî koşkî mesela. Mesela paşa, koşk, yanî şarê ma qey nê sanikî ardî orte? Heywan û serayî. Nika yanî sanikî. Mesela qasê muhîm sanikan ma çî de estê? Heywan, yanî mabênê însanan û heywanan de, heywanan û heywanan de. Û va 30% zî ez, yanî gorê tespîtê ma, qasê 30% zî seray de meseleyî vêrenê. Yanî tenya saray de ma va zengînî, werde, çîyo weş nê. Yanî mabênê saray û şar de. Mabênê saray ma va axa yan zî paşa ma de zehf o. Û ciwanan de, yanî kêna û lajekî, binêk meseleyê eşqî zî uca de zehf o. Evet. Ma şerîya to biker. Nika sanikî xwu mîyan de çend beş. Yew sanikê fabilî, qehremanê înan hîkaye. Tayê sanikî estê, sanikê ma îna ra vanê, yanî kategorîze bîyê, sanikê xeyalî. Sanikanê xeyalî de dêwî estê, cinî estê, perî estê. To ra vajê, o zêk to va îna keçelokî estê. To ra vajê merdumê nêakisenê, ê merdumî estê. Nika enê yew sanik. Sanikanê, tay sanikî estê. Mesela îne de babeta îne cîya o. Zêk to va prensî. Enî rasteqîn, yanî sanikê rasteqîne de paşayî estê, wezîrî estê, qiralî estê, prens estê, prensesî estê. Enî zî sanikanê rasteqînî, tabî sanikanê rasteqîn vatişê ci zê ke ewkeyîn nuştoxî yin bellî yo, vatoxê înan bellî yo, o nîyo. Ama enî seba ke rasteqîn ê, yanî heqîqeten yew qiral bîyo, prens bîyo, nêzo çi. Nika hetê ma de, yanî sanikî zî, tabî her bajar de, her dewi de goreyê varyantê xo de yeno vatiş. Mesela ez ser ma de yew sanika ma esta, Elik û Fatik ra vanê. Namê sanike Elik û Fatik a. Ez ser o cigêrawa, min hewt varyantî yîne. Çîyo zaf enteresan, Elî û Fatik babeta yîne yew a. Yanî temaya yîne yew a. Yew damarî, ma vonê damarî, tikê vonê domorî, damarî esta. Û dehî zî wa û birê estê. Namê yewî Elik o, namê yewî Fatik o. Heme estanekan de, heme varyantî yîn de zewîyewa, Fatike bi lajê paşayî dir zewecîyen. La damarî zî, kênê damarî esta, damarî seba ke nêewnîyena Elik û Fatik ra, ewnîyena tutanê xwu ra, kena nêkena kênê aye zê aye nêbena, zê Fatike nêbena. Fatik û Elik, Fatik, Elik sebir kenê û rebenê, xo pawenê, êdî rastê, timî rastê başî amîya. Fatik mi va ya, hewt varyant, hinî varyantê gunî. Xinis de vacîyena, Elik û Fatik. Ma vajê Bongilan de vacîyena. ma vajê Dêrsim de vacîyena. Çewlik de di varyantê ci esto. Yew varyantê Dara Hênî yo, yew varyantê Zarê Çewligî esto. Ama hemin de, yanî hemin, heme varyantan de zey ki mi va yew lajê padîşah esto, Fatike lajê padîşahî dir zewecîyena, hem Fatike xelesîyena, hem zî birê xo Elik xelesîyena. Nika na sanike de damarî, damarî her çiqas ke xerabî kerda zî, Fatike badê ki zewecîyena, aye bi xwu ya Elik bi xwu şino gêreno damarîya xwu û şino gêreno pî xwu, babê xwu, îne vîneno, îne rê ardim kenê. Yanî na sanike de holî mojnena ma. Na sanike de lajê padîşahî esto, sarayî esto, Fatike ecebneno. Tabî ecebnayîşê Fatike bi tewirêko bîn o, her varyant gorê xo vano, wîna yo. Nêzona, yanî persê şima, nika belkî ya mi tam îdraq nêkerd. Yanî mîyanê prens, padîşah, paşa û şarî de winî yew Fatike yetîm a, sêwir a, dadê aye merda, la peynî de lajê padîşahî dir zewecîyena. Yanî wîna sanikan de çi newînê rastekînî estê, sanikî hîna zaf, hema hema heme sanikî bi ê şaro bindest serkewtişê sarê bindestî qedêyena sanike. Holî ser qedîyena. Kam kî sanikan de, kam kî holî keno, ya kam kî holî kena, ha cinî û ha camêrd o, a timî peynî de qazanc kena. O kî xirab o. Mesela damarîya ma vajê Elik û Fatik de damarî timî vindî kerda. Timî rî aye ra kênê aye zî vindî kerda. Damarî xirabî temsîl kena yanî. Damarî xirabî temsîl kena tim uca de. Timî xirabî ser temsîl kena û aye timî vindî kena. Yanî sanikan de timî, heme sanikan de o ke baş o, o ke ma ta ra vajê durust o, o ke raşt o, o ke xayîntî nêkeno, qazanc keno. Keso ke xayîn o, keso ke ma vajê durust nîyo, edaletlî nîyo, wîjdanê çin o, bêwîjdan o, timî vindî keno. Enê xususîyetê sanikanê ma yê. Şîret zî tîya do, nê? Şîret. Çîyo ke to va şîret. Şîret, belê. Şîret keno. Xora nika ena sanika ke mi va, mi nimûne da Elik û Fatik. Domano ke a sanike bizano, yanî goşdarî biko, tabî o sarê xo de timî ey dest ra bo, eger şart, şertê teberî tesîrê ruhê ey nêkerê, o însan bi wasitaya a sanike timî holî keno. Holî museno. Yanî mi va şîret o yo, yanî nesîhet o yo. Semedê qijan, semedê qijo, kek Mehmûd, semedê qijo, tuto zî, yanî ma eşkenî vajî perwerde, yanî perwerdeyê o wextî. Belê, tabî, mi sere de va, yanî mi sere de va, mi va perwerde keno. Perwerde tenya hetê ehlaqî rî nîyo. Nika eno ehlaq o, çîyo ke mi şima ra va, hetê ehlaqî ra, hetê şexso ke mîyonê toplum de ciweno, goreyê a toplum ra hereket keno, museno, uca de museno. Yanî hetê ziwanî ra sanikî çîna perwerde keno. Hetê wextvîyartişî ra sanikî çîyo ke bîn perwerde keno. Yanî nesîhet keno, şîret keno, raye mojneno îna. Nika enî tespîtê sanikan, tespîtê, ma vajê kesê ke sanikan. Mesela, çîyo ku mi tespît ke, yanî sanikan de dîn, kurmancî tira vonî ole, ma va şêxî, melayî, qey çinî se sanikan de ez qet raşt nîyameya. Ez. Nika ê şêx û mela, tabî sanikê wîyayîşî est. Mi sere de sanikan kategorîze kerd, ê wîyayîşî mi nêva. Sanikanê wîyayîşan de Exlemê qehremanî îne şêx û mela. Ê sanikan de, yanî şexan ser, melan ser amo vatiş. Tabî nê sanikan zî binêk tenaz esto. Melan qij vînenê, vatişê melan şaş vînenê. Rexne esto. Hereketê îne, yanî emelê îne û vatişê îne ke zê pê nêyo, înan ser yeno vatiş. La sanikî, umumî sanikî yew çî nêkenê. Yanî derheqê dînî de û derheqê nîjadperestî de tu çîyêka îne çin o. Yew irq, yew mîlet serbest nêvînenê, pesnê înan nêdanê. Yanî sanikan de, ma vajê irqçîtî tera vanê, înan nê mîlîyetçîtî yanî çin o. Û hetê dînî de ma vajê eno arminî yo, eno musulman o, o hete sanikan de pesnê enînan çin yo. Sanikî welhasil, eger şima mi ra persê çi heyf, nika vengê mi nêzono şino çend domanan, şino çend malbata domanan, yanî keyê domanan. Wa heto eyro şarê ma hetê ziwanî ra heqîqeten zaf tepay mendo. Ziwanê ma ma fek ra vecîyo, ziwanê ma azad nîyo. Êro ma hema hema heme roşnvîr, ziwanzanê ma kurdan şarê xo rê hêvî rica kenê, tutanê xo de bonê ma bi ziwanê xo qisey bikerênê. Nê, enî sanikî. Kek Mehmûd, ez wazena çî pers bikerî. Belê. Ma va to behs çi kerd? Yanî sarayê ma va axa ya qral yan zî paşa. Mi çî zî pers kerd. Vengê to binêk perçe perçe yeno. Sera 50 mi va heywanî. Yanî estanikan de ca gênê. Sebebê ci çi mamoste? Mesela pîr û lûye heywanî, heywanî ma de zaf î. Estanikan de. Belê. Meseleyê heywanan, mabênê heywanan de, mabênê heywan û însanan de. Nika min va unsurê sanikan, yanî beşê sanikan fabl esto. Fabl, qehremanê fablan xwu ra belî yo, heywan. Ma de, yanî kirdkî de, sanikanê ma kirdan de, heywanê û hîna zaf sanikî yenê vatiş, lûyê. Şexsen min bi xwu 50 hew sanikê lûye dêyarê, ya zî min wendo lûyî. Lûye, cayê lûye ma de, cayê ma de, yanî ma het de, hema hema bi heme dinya de qehremanê rolê, ma vajê, lûyekî ma vonê. Îna yew fekbaz, ma varê zî hîlebaz, a ke hîle kena, a ke zaf zûran kena. Lûye o ewk kena. Tabî nê warî de lûye binêke zî însanê ke çimakerde ma vonê, kurnaz ê, înan temsîl kena. Tabî sanikê lûyî zaf ê. La o ke hîna zaf ke merdim pê wext vîyarneno, sanikê lûyê. Mi va, mi va qasê 50 hebî min arê dayo. Welhasil sanikê, yanî qehreman lûye. Ey ra dima vergî estî. Vergî zî temsîlkarê canawiran î. Verg û verg o, o timî êrîş keno, o timî kişeno, o timî weno. Ma de estanikê heşî estî. Hîna zaf heş, mesela ma vonê kek heş, ma heş kenê kek, yanî sanikanê ma de nameyê qehremanê heşî bîyo kek, kek heş. Yanî Alî abi tirkî tera vonê ya, wîna. A lûye zî wak lûye, wak lûye. Timî lûya makî bîya qehreman. Û nameyê aye zî Wak, Waka ma wa. Ma vanê Wak luye. Ma têne heywanê xo mîyan de wexto qisey kenê, vanê Wakê ti zana, Wak luya ti zana, ti ma ser a bena falan. Wîna wa. Dima heş, verg û dîk, sanikê dîkê estê. Dima sanikê pisînge estê ma de. Yanî o, ê kesa estê. Ê ma to ra vajê arweş estê. Sanikê îna ma behs ke şîret kenê, mesela zê fabil, ma hete enî fabilî, ma hete meqletîk o namê. Seba şarê ma bizano ez vana meqletîk. Mesela arweş, belê, xo vano rojêk vano, ya vano ez her çî ra tersen. Vano yew pel xuşa xuş kena, ez ceniqîyena hona wezne. Ez yew kerra ko ra lêrî bena, ez tersena ez remena. Vano yew dew ra ez vengê yew tazî, lawayîşê yew kutikî şinawena, ez kena bindî. Enî zî vana şî hope, hop şima zon hewz yanî, hewza awe. Vana şî hope, xo berzî hope, bixeneqî ez bixeles. Eno çi ters o, ho mi, ez nêeşkena xo tersî ra ewk bikerî, bipawî. Xurzana şina hope ser, arwêş xo, ha, arwêş xo wazeno ku xo berzo awe bixeneqo. Goma urzeno ser milê hoke, hope, ewnena ê qîncelê. Qîncelê zî arwêş ra tersenê, qîncelê ey ra ver vano xuşş xo erzenê aw. Arwêş vano, ox, vano, wele qey xo kişena. Enî ki ê ki mi ra tersenê zî estê, xelise. Nika şima vînenê, yanî ena sanike de zaf dersî estê. Sanikêka şenike mi va. Ena sanike de çi ya? Yanî însan halê xo rê gerek şukir biko. Însanêk ma ra kemî zî demek ki estê van, yanî çî. Eno, enî sanikê, yanî sanikê fabilî, heme zî ma va ewk danê, şîret danê. Rolê yê her çiqas qehremanîn heywanî, la dersa yîn seba însanan o. Nika timî ez wazena ser gedan binerî, ser şarê ma ku goşdarî ma keno, wa fek sanikana vera nêdê, îmkanê îne vatişî estê se, eger zanê se bi ziwanê xo sanikan vajê, feydê xo cuya zaf rind o. Eger îmkanê îne vatişî nîyo, kitabê sanikan estê. Ê ma kirdan zî çend hebî estê, no 10 hebî yê zî. Eger merdim bigêro vîneno. Ê sanikan eger biwanê, feydê xo reseno gede. Wextê ma, kek Mehmûd, wextê ma nêmende. Allah Allah. E, 45 deqa ma vaj qedîya. Û yanî mi xwu mi xeylî persî mi amade kerdibî semedê ena mesele. Û ek ti qebul bikerê hewtêna yew zî hewtêna, hewto bîni, çunkî çîyê muhîmî est. Yanî ma teşekkür ken, spas ken, to zehf weş îzah kerdî. Yanî edebîyatê fekî çi lazimtî ra vecîyay orte, sanikî, muhtewaya sanikan ser û ma de sanikî ma va şeklê înan, qehremanê înan ser o. To analîzêko weş kerdi. La çend persê mi estibî, ez nişka bipersî. Ara ez wazena ena mesele ser, ek ti qebul bikî ma hewtêna yew, hewtêno bîn ma ser o vinde. Mesele, sanikan ma de gorê cografya ferq ê. Belê. Qey hetê nuştekî de nîyamey qeydkerdişi. Yan zî merdim wexto ku sanikan arê bido, hetê teknîkî ra, gorê fekê a mintiqa binuso, yan zî gorê rastnuştişî binusno. Xebatê arêdayîşê sanikan serron peyînon de sek ti zî zon zêde bî. Ma va nê xebatan ser o ma wazenî binê qisey bikerê. Çend xebatî ameyî kerdişi, hetê kamî ra ameyî kerdişi. Yanî merdim eşkeno lîsteyêk zî bikero. Yanî kam xebat daha tesîrê xo zêde ya. Ek ti zî qebul bikerî ma ena mesele nîme de binêk biverde. Çunkî mi gore zî, yanî seba ke mi ena babete mi weçîna, mi gore edebîyatê ma de, yanî to zî îzah kerde, çîyo en esasî sanik î. Yanî merdim wexto ku dest bi nuştişî keno yan zî edebîyatê ê şarî ser o ma va analîzêk keno, merdim ewilî bewno sanikanê înan, yanî dim ra deyrî yenî, vateyê verînan yenî, xeylî çî estî to îzah kerdî. Ma çend başlî en sanikan ser o zî ma wazenî dim ra qisey bike. Û vateyê to û peyîn wazenî çi vajî? Nika berê ez vacî, yanî çîyo ke mi waşt emşo belkî ma vacî, ma hema hema çanin ra yew vat, çanin ra hîrê ma nêvat. Seba mi zî, yanî sanikî zaf muhîm yew, edebîyatê ma ra yew beşêko zaf muhîm o. Hem seba nimûneyê dinya de gere ma bidênî. Fedekarîyêka zaf ma hemine ra wazena. Yanî sanikî ma wazenê, edebîyatê ma wazenê. Keso ke vajo ez welatê xo rê, şarê xo rê wazena edebîyatê û ziwan û kulturê xo rê xizmet bikerî, se ra se gere dest berzo sanikan, arêdayîşê sanikan. Bunî Almanya de şima zonê Grimm, birey Grimmî estê. Grimm Kardeşler tirkî de vanê. Namê yew Wilhelm, namê yew Jackson. Enî hurdî birê serê Almanya ra gênê hetanî binê Almanya. Çenek dewî estê. Heme dewa gêrenê, her şewe sanikan arêdanê. Badî pê enî hurdî resenê pê, ê sanikanê ke arêday ena rey nuşnenê. Yanî hende muhîm ê, ma de zî êro çîyo ke mi tespît kerd, di weşanxaneyê ma de, yew weşanxaneyê Vatê, yew weşanxaneyê Roşna ra, emser o yew kovara Vîr nika vecîyena. Uca zî ê Çewlikî estê. Îne zî yew kitabêka Waklîye va bi nameyê yew kitab weşînay. Çîyo ke mi tespît kerdo, nizdî 20 kitabê ke sanikî dayê arê ê est. Tayê mintiqa de maalesef mi peyda nêkerd. Mesela hetê Motkî ya sanikî, hebêk di hebî Malmîsanijî sanikanê ma ra yew kitabê yî esta. Folklorê ma ra çend nimûneyî uca de ê Motkî de esta. Ehsan Aspar est, hetê Pîranî ra. Nadîre Güntaş hetê ma vajê Dêrsimî ra. Eyşe Kaya hetê Bongilîne ra. Feyza Ada pey gerema xo vîra nêkî hetê Sêweregî ra. Welhasil, ez hemine nêhumarî, şima wexto, şima vonê wextê ma nêbeno. Programo bîn de ez wazena ma nînan ser o zî qisey biker. Belê, zaf, mi va ya, zaf çî ma hema derheqê sanikan de nêva. Tamam. Şarê ma rê esas waştişê min esto. Yanî seba perwerdeyê ziwanî, seba neqlê kulturî wa enî, cayê enî sanikan cîya. Mesela min şexsen di hîrê kitabê mi estê seba sanikan. Zaf, Înan ser o zî ma nêeşkê qisey bikerê. Tamam. Tamam, mamoste, ez zaf teşekkür kena, kê to awan bû, ma hewtêna dewam bikerê. Temaşekerdoxê ma yê erciyayê, edebîyatê kirdkî de cayê sanikan meseleyêka zaf muhîm a. Çira ziwanêko îro behs beno ke hetê mergî şino, vera vera helîyeno, ziwanê kurdkî ra lehçeya ci, zaraweya ci, kirdkî, zazakî, no ziwan de va edebîyatê fekî merdim fehm bikero, mîyanê ey de ma va sanikanê ey bimuso, analîz biko, bido naskerdişê, arêdayîşê înan teşwîq biko, meseleyêka zaf zaf muhîm a. Ma na mesela de pispor, meseleyê na mesela, derheqê na mesela de pispor kek nuştox Mehmûd Nêşiteyî de qisey kerde, la qiseykerdişê ma zaf kêm mende. Sek kek Mehmûd zî va, ma çarin ra yew ma eşkê behs bikerê. Aye ra ma wazenê hewtêna ma na mesele ser o dewam bike. Kek Mehmûd zî, eg o zî qebul bikero. Û ma şima ra xatir biwazi, xatir ra ver zî ma şarê xwu ra rica kenî, dostanê xwu ra, hevalanê xo ra rîca kenî, wa xo vera nê vîrusê korona ra bipawî, wa weşîya xo bipawî, biseveknî, weşîya welatê xo biseveknî, bipawî û derdorê xo bipawî, biseveknî. Heta ke zanist, îlim dermanêk bivîno, ma pêro tira bixelesê, ma bi rehetî bêrê têhet û ma qisey bike, ma têhet de bimane. Û ara ma gerekî zaf zaf dîqat bikere derdorê xo de, bi taybetî roşon û roşanan de ma zanê, yanî edetê ku şar ma yeno têhete, bi keyfweşî ma va sifreyê nîyenî ro, ma va ê ke herednayî benê aştî, beno wesîleyê zaf çîyanê weşan roşanî. La eno roşan de ma dîqat bike, ma yewbînî ma zîyaret nêke, ma telefonan ser o ma qisey bike û mumkun mertebe ma yewbînî zîyaret nêke. Çimkî ma no zî yo heq, werdişê heqî yo. Beno ku ma nêzanî ma nêweş î, ma şinî keso ku ma ci ra hes kenî la ma nêzanî ma na nêweşî neqlê ey kenî la ma se kenî, ma ci ra xirabî kenî yanî. Bi nêzanayîş ma ci ra xirabî kenî. Ara ma nê çî kî tim yenê vatiş, ma wazenî nameyê Çarpel Medya ser ma zî ma vaje, ma xo bipawe, bisevekne. Nika xatirê şima hewteyna eynî saet de programêko bîn de ma vera şima de benî. Xatirê şima xêr û weşî mîyan de bimanêne.